Deine Hochzeit wird da unten auf dem Rhein im Sonnenscheine. Musikanten spielen munter und die schöne Braut, die weint. Ich hört die Bächlein rauschen im Walde her und hin. Im Walde in dem Rauschen, ich weiß nicht, wo ich bin. Die Nachtigallen schlagen hier in der Einsamkeit, als wollten sie was sagen von der alten, schönen Zeit. Die Mondesschimmer fliegen, als seh ich unter mir das Schloss im Tale liegen und ist doch so weit von hier, als müsste in dem Garten voll Rosen weiß und rot meine Liebste auf mich warten und ist doch so lange tot, und ist doch lange tot, und ist doch lange tot. Ich kann wohl manchmal singen, als ob ich fröhlich sei, doch heimlich Tränen dringen, da wird das Herz mir frei. Es lassen Nachtigallen, spielt draußen Frühlingsluft, der Sehnsucht Lieder schallen aus ihres Kerkers Gruft. Da lauschen alle Herzen und alles ist erfreut, doch keiner fühlt die Schmerzen im Lied das tiefste Leid. Dämmerung will die Flügel spreiten, schaurig rühren sich die Bäume, Wolken ziehen wie schwere Träume. Was will dieses Grauen bedeuten? Hast ein Reh, du lieb vorhanden, לאַז עס נישט אַלײנע גראַזן, יעגער ציִען אין װאַלד און בלאָזן. שטימען הין און װידער װאַנדערן. האָסט דו אײנעם פֿרײַנד הינידן, טרױ אים נישט צו דיזער שטונדע, פֿרײַנדלעך װאָל מיט אױג און מונדע, זינט דער קריג im טערקישן פֿרידן. דאָס הױט גײט מידע אונטער, הײבט זיך מאָרגן נײַ געבאָרן, מאַנכעס גײט אין נאַכט פֿאַרלאָרן. היטע דיך, זײַ װאַך און מונטער. עס צוג איין האָכצייט אין בערג ענטלאַנג. איך הערטע די פֿויגל שלאַגן. דאַ בליצן פֿיל רייטער דאָס וואַלדהאָרן קלאַנג. דאָס וואַר איין לוסטיגעס יאָגן. און איך געדאַכט וואַר אַלעס פֿאַרהיילט. די נאַכט בעדעקט די רונדע. נאָר פֿון די בערגן נאָך רוישט דער וואַלד און מיך שויערט צום הערצנס גרונדע. און מיך שויערט צום הערצנס גרונדע. איבערן גאַרטן דורך די לופֿטן הערט איך וואַנדערפֿליגל ציִען, דאָס באַדײַט פֿרילינגס־דופֿטן. אונטן פֿאַנגט שוין אָן צו בליִען. יאַכצן מעכט איך מעכטע וויינען, איז מיר'ס דאָך אַז קענט נישט זײַן, אַלטע וווּנדער ווידער שײַנען, מיט דעם מאָנדעס גלאַנץ אַרײַן. און דער מאָנד די שטערנען זאָגנס, און דעם טרוימער אָרט דער היים, און די נאַכטיגאַלן שלאָגנס, זי איז דײַנע, זי איז דײַן. We've just heard Peter Kozlovsky, tenor, and Ada Bronstein, piano, in Schumann's Song Cycle, Opus 39. 2 years or the signpost from the cycle Die Winterreise. Peter Kozlovsky and Ada Bronstein. וואָס פֿאַרמײַד איך דען די וועגע, וווּ די אַנדערן וואַנדערער גייען? זוכן מיר פֿאַרשטעקטע שטעגע דורך פֿאַרשנייטע פֿעלזן הוילן. זוכן מיר פארשטעקטע שטעגע דורך פארשנייטע פעלזן הוין, דורך פעלזן הוין. האב יא דאך נישט באגאנגען דאס איך מענטשן זאלטע שוין, דאס איך מענטשן זאלטע שוין, וועלך איין טעריכטעס פארלאנגען טרייבט מיך אין די וויסטענייען, טרייבט מיך אין די וויסטענייען. ווייזער שטייען אפט אין וועגן, ווייזן אויף די שטעטע צו. און איך וואנדרע זאנדערמאסן אן רו און זוך א רו. און איך וואנדרע זאנדערמאסן אן רו און זוך א רו, און זוך א רו. איינעם ווייזער זע איך שטייען און פאררוקט פאר מיינעם בליק. איינע שטראסע מוז איך גיין, איינע שטראסע מוז איך גיין, די נאך קיינער גינג צוריק. איינעם ווייזער זע איך שטייען און פאררוקט פאר מיינעם בליק. איינע שטראסע מוז איך גיין, די נאך קיינער גינג צוריק. די נאך קיינער גינג צוריק. Schubert's Der Wegweiser, sung by Peter Kozlovsky with Ada Bronstein at the piano. Join us next week for another program in the series. Leonard Rose, today's artist with Samuel Sanders, playing fantasy pieces for cello and piano of Robert Schumann. Samuel Sanders again at the piano with today's artist Leonard Rose playing the introduction and polonaise for cello and piano of Frédéric Chopin. That was the introduction and Polonaise Brillante for cello and piano of Frederic Chopin, played by today's artist Leonard Rose with Samuel Sanders at the piano. That was the Juilliard String Quartet playing the third movement of Beethoven's A minor Quartet, Opus 132 on RCA. Chronologically, the quartet. The Quartetto Italiano playing the first movement of Beethoven's Quartet, Opus 130. In complete and utter contrast, a concerto for trombone by עכשיו אני עושה הקלטה עם תושב טורונטו ששמו משה הוכמן, אשר היה אחד המשתתפים במרד של סוביבור, ששם התקוממו הפועלים היהודים שנשארו עוד בחיים נגד הנאצים, אנשי האס-אס. והאיש הזה הוא בעצמו היה בין המתחילים במרד על ידי כך שהוא עזר לחסל את המנהיג והמפקד של הנאצים בסוביבור ששמו היה נימן. הנה אני מתחיל בריאיון של מר הוכמן הנמצא בטורונטו. הריאיון יהיה ביידיש, מפני שעברית אינו יודע, והשפה הטובה ביותר שהוא מדבר היא שפת יידיש. שם המראיין סיני לייכטר. הנה אני מתחיל עם מר הוכמן. אבער הוכמן דערציילט מיר וואס ער געדענקט. יא, יא, יא. זאל איך אנהייבן פון אנהייב אן ביז צום סוף? יא, הייבט אן. רעדט דא אריין. דארף איך זאגן פון וועלכן געגנט? פון וועלכן געגנט? פון וואנעט זענט איר א געבוירענער? א געבוירענער פון מיר נישט געווען א קיין חילוק אבער אינגאנצן זעקס קינדער קען מען נישט געווען און די שטעטעלע הייסט די שטעטעלע הייסט זילטשע דאס איז באלעבלוך זעקס מייל פון די שטאט. און ווען די מלחמה איז אויסגעבראכן. באלד דאס איז געווען אין ניין די מלחמה האט אויסגעבראכן אין 39 יאהר זענען מיר געוועזן אין דעם שטעטל אין שטעטל אין דעם שטעטל בעפאר א יאהר דאס הייסט אין 38 יאהר איז גאנצע שטעטל פארברענט געווארן די גאנצע שטאט מיט דער שיל אלעס איז אראפגעגאנגען איז אסאך מענטשן האבן דערנאך אויפגעשטעלט אזעלכע בודקעס און זענען געוואוינט און אסאך מענטשן זענען אוועק אין אנדערע שטעט אין אנדערע שטעט און איך בין געבליבן דארט ס'איז געווען נאך מענטשן זענען געווען אידן זענען געווען דארט נאך און ס'איז געווען ארויסגעגעבן געווארן אין 39 יאר מלחמה האט זיך אנגעהויבן איז ארויסגעגעבן געווארן אזעלכענע אזעלכענע פאגלאסקעס וואס מ'האט געזאגט וואס ס'קומט פאר וואס ס'קומט פאר אבער אידן האבן זיך דאס נישט געקענט צוגלייבן אבער מ'האט איז אריינגעגאנגען ביז ביז אין 49סטן יאהר איז אריינגעקומען צו מיר א קריסט א פאלאק זיי האבן גיכער געוויסט ווי די אידן וואס ס'טוט זיך און א איד האט נישט געטארט ארויסגיין שפעטער אין 41סטן יאהר פון איין שטאט אין דער אנדערער האט קיין איד נישט געטארט ארויס האט געמוזט זיצן אין דער שטאט וואו ער איז געוועזן ארויס נישט קוים איז ארויסגעגאנגען האט געוואלט פארן אוועק אין אן אנדערע שטאט אריין איז ער געווען אויף טויט שטראף האט נישט געטארט גיין נאר פאלאקן זענען געפארן פאלאקן זענען געגאנגען זיי האבן געוואוסט אבער זיי האבן נישט קיין איד האבן זיי נישט געוואלט דערציילן וואס ס'קומט פאר. איז אין 41סטן יאר איז אריינגעקומען צו מיר א פאלאק. 41. אין 41 איז אריינגעקומען צו מיר א פאלאק און האט מיר געזאגט אזוי, מיסטער האפמאן, איך וועל דיר עפעס דערציילן, נאר זאלסט מיך נישט אויסגעבן, ווארום קוים גיבסטו מיך אויס בין איך אויך רעזיגנירט מיט מיין גאנץ לעבן. זאג איך, מיסטער ריבאק, דו קענסט מיר, מיסטער ריבאק, דו קענסט מיר זאגן אלדינג, איך וועל דיך נישט אויסגעבן, זאלסט מיר זאגן אלדינג וואס טוט זיך. זאגט ער, איך בין אדורכגעפארן דורך די בעלזשעצער וועלדער, האב איך געזען ליגן גאנצע קאפעצעס, קאפעצעס אונטערשטן וואלד פון אידישע, פון די אידישע מענטשן דארטן דערהרגעטע. לעבן בעלזשעץ. בעלזשעצער וואלד, יא, לעבן בעלזשעץ. ווי איך האב דאס דערהערט, האב איך געזאגט פארן ריבאק, איך וועל דאס נישט אויסזאגן קיינעם און איך וועל עס האבן אין מיר, אין מיר אין זינען, כ'וועל זען ווי ווייט כ'קען, איך מיך קען אריינגיין, כ'וועל מיך אפשר קענען ראטעווען דערפון. אבער מ'האט גארנישט געקענט אויפטון. ווי איך האב נישט געקענט האלטן אין מיר אליין, איך האב געהאלטן אין סוד, איך האב עס געוואלט אויסגעבן פאר נאך מענטשן, מ'זאל וויסן וואס מ'האט צו טון. בין איך ארויסגעגאנגען אין גאס, אין א קליין שטעטל איז פארהאן א מארק, אינמיטן מארק האבן זיך צונויפגענומען עטליכע מענטשן, פיר, פינף, זעקס מענטשן, און מ'האט אזוי גערעדט, און מ'האט אזוי גערעדט צווישן זיך, מ'האט איבערגעגעבן רוזנערליי, רוזנערליי זאכן, מ'האט געקלערט יא, מ'האט געקלערט ניין, בין איך צוגעגאנגען און כ'האב געזאגט אזוי ארום. בין איך צוגעגאנגען איך האב געזאגט אזוי, הארכט וואס כ'וועל אייך זאגן אידן. איך טאר עס אפילו נישט אויסגעבן. נאר אזוי ווי דער קריסט האט מיר דאס טאר עס נישט אויסגעבן אבער איך קען נישט האלטן איבער ווען זיי מפרש אידן עס איז מיך נישט אויסגעבן איך האב נישט קיין צייט. דער קריסט איז געוועזן ביי מיר און האט מיר געזאגט אז די אידן נעמט מען ארויס פון די שטעט און מען הרג'ט זיי אויס אין די וועלדער. האט געזעהן גאנצע קאפיצעס אנפירערס. הייבט זיך אן איינער א סטאלער, מעג איך זאגן מיטן נאמען, פייסער סטאלער. הייבט זיך אן גיי גיי זאגט ער משה האפמאן דו ביסט א משוגענער, ווי אזוי קען דאס געשעהן אז א מלוכה זאל נעמען ציווילע מענטשן פאנאטיק נישט זיצן זאל זיי נעמען אויסהרג'נען? וועלכן מאנאט איז דאס געווען? דאס איז געווען אין איין און פערציגסטן יאר אין מאי. מאי 41. אין איין און פערציגסטן יאר. גיי גיי. ביסט א משוגענער. מער האב איך שוין נישט געוואלט רעדן און בין געגאנגען צוריק אהיים. און כ'האב געזאגט צו מיין פרוי דאס איז געווען פרייטאג. האב איך געזאגט אסתר'טע. צינד אן די לעכט. און מ'וועט זיך געזעגענען. ווארום דאס לעבן אונזערס איז זייער קורץ. און איך האב גענומען וויינען איין זייט, און זי האט געצינדן לעכט און זי האט געוויינט פון דער אנדערע זייט. איך האב באלד געגלייבט די גאנצע צרה וואס ס'קומט פאר. דאס איז געווען אין איין און פערציגסטן יאר. אין איין און פערציג האט געדויערט נישט מער ווי אכט טאג, זענען שוין אריין פון געסטאפא אין שטאט אריין. און זענען ארומגעלאפן אין שטאט מיט מאשין ביקסן. און זיי האבן באלד דעם אייגענעם מאן וואס האט געזאגט אויף מיר אז איך בין א משוגענער, זיינס א זון האט מען באלד געשאסן אין מארק, איז ער געבליבן א יונגל פון א צוואנציג יאר, באלד געווען טויט. און דערנאך זענען זיי געגאנגען מען האט ארויסגענומען אלע מענטשן וואס נאר ארויסגענומען די וואס זענען נאך געווען אין שטעט האט מען ארויסגענומען אין מארק, זענען זיי געשטאנען ארום און ארום, פרויען און קינדער און מענער. וויפיל אידן איז געוועזן אין דעם שטעטל? לעצטנס איז געווען 600 פאמיליעס אין דעם שטעטל, נאר יא 600 פאמיליעס, אבער ווען ס'איז געווארן אפגעברענט איז אביסל געלאפן אהער און אביסל אהין, אבער לעצטנס איז נאך געוועזן נאך אבאוט 400 פאמיליעס. דאס איז געוועזן נעבן לובלין? דאס איז זעקס מייל פון לובלין. זעקס מייל פון לובלין. זעקס מייל פון לובלין. די שטעטל געפינט זיך אזוי, וועל איך אייך באלד אויסרעכענען. אזוי ווי מ'האט אונז ארויסגענומען אין מארק בעפאר, האב איך געוואוינט אונטער די שטאט, ווען מיין הויז איז פארברענט האב איך געוואוינט אונטער די שטאט אקייגן איבערן גלח ביי נאמיעשקע, בין איך דארטן געוועזן אין א קליין שטיבעלע מיט מיין פרוי, מיט מיין ברודער און מיט מיין שוועגערין, דארטן זענען מיר געווען אין א קליין שטיבל, דאס שטיבל איז געווארן געפינישט איז דארטן זענען געשטאנען פערד. האט מען מיר געגעבן א פלעץ זאל דערוויילע דארטן זיין ביז וואנען כ'וועל צוקומען און ס'וועט אנקומען א צייט כ'וועל מיר צוריק אויסטון די זאך. דאס איז געווען אלץ אין איין און פערציגסטן יאהר. מאי, יא, דער צייט יא, דער צייט. באלד נאך פסח. יא. אזא אדער באלד נאך פסח. און מ'האט אונז ארויסגענומען, מ'האט ארויסגענומען פון די אלע מענטשן, איך האב געוואוינט אונטער די שטאט, האט מען, האב איך גענומען א מיידל, איך האב געהאט א מיידל פון א יאר 16, האב איך געזאגט בראנטשעלע דו גיי נאר ארויס און גיב א קוק וואס דארטן טוט זיך אין שטוב. די בראנטשעלע איז געלאפן און האט זיך געגעבן א קוק, האט זי געזאגט, איז צוריקגעקומען, האט זי געזאגט, טאטעשי די גאנצע שטאט איז שוין דא אינדרויסן, אלע מענטשן איז שוין דא אינמיטן מארק. האב איך גענומען מיין זונדעלע, איך האב גענומען די פרוי מיינע, איך האב גענומען די צוויי מיידלעך, און בין ארויס שוין אויך שטיין אויכעט מיט אלע מענטשן. ווארום מ'האט מיר געזאגט אז אויב וועסט נישט ארויסגיין וועט מען אריינקומען דיך שיסן אין צייט. און ס'איז אזוי געווען. ווער ס'איז געבליבן אין צייט און ווער ס'איז ארויס נאך דער שטאט האט מען געזוכט די פאלאקן האבן געזוכט די אידן ארום דער שטאט ווער ס'איז אנטלאפן האבן זיי אים באלד געשאסן אויפן אונטערע שטאט. מ'האט געמוזט אריינגיין אין רעדלעך. אריין אין רעדלעך און אין דעם איז אונטערגעקומען טורבין. די שטעטל אלע מענטשן טורבין דארט איז אויך געווען ביי זעקס 700 פאמיליעס. דערנאך איז אונטערגעקומען נישט קיין סך פון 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 וויסאקי יא וויסאקי. דערנאך האט מען צונויפגענומען אלע. מען האט עטליכע קארן האט מען געשאסן איידער אונז זעמער ארויס. דערנאך האט מען עס גענומען אלע און מען האט אונז געיאגט. ארויס אלע קראסנאסטאוו וואס וועג צו קראסנאסטאוו צו דער באן האט מען צוגעהאלפן. די פאלאקן האבן צוגעהאלפן די נאציס? פאלאקן, די פאלאקן האבן צוגעהאלפן צו די נאציס, יא. זיי האבן צוגעהאלפן, ס'זענען באלד געווען אזעלכע, אזעלכע פאלאקן, פאלקס, פאלקס פאלאקן, אבער זיי זענען געווען געווענליכע פאלאקן, אבער זיי האבן צוגעהאלפן. זיי האבן צוגעהאלפן. זיי האבן געהארגעט אויך. ס'איז געוועזן פאלן ווי פאלאקן האבן געראטעוועט אידן? ס'איז געווען פאלן דאס איז א א גאר ווייניג. עס איז סיי ווי גארנישט. דאס איז סיי ווי גארנישט. איך האב עס איבערגעבן אלצדינג די קעגנזאך. איינער פון א אז איך בין ארויס פון שטאט זענען מיר געגאנגען אלע מיט פעקעלעך אויף די פלייצעס, האט אנגעהויבן רעגענען א רעגן א גאס רעגן, ס'האט געשוועבט אזוי אזוי ווי דער אייבערשטער האט אונז געוואלט באלד פארטיליגן אויפן וועג. האב איך געזאגט צו מיין פרוי, זאג איך אזוי עץ אויף מיר, זעסטו אקייגן איבער עס האסט אריבער צו ס'איז דאך געוועזן ביי מיר האט מען געזאגט אז מ'הרג'ט אונז אין די וועלדער. דאס הארץ איז נאך נישט געפינישט לאמיר ארויפגיין אין גארטן לאמיר ארויפגיין אויפן בוידעם דאס זאל זיך האלטן. זאגט זי צו מיר, משה'ן, וואס זאל איך מיך דארטן באהאלטן, אז דא גייט מיין ברודער, דא גייט מיין ברודער, און דא גייט מיינע שוועסטער, און דא גייט דיינע ברידער, און דיינע שוועגערס, און דיינע קינדער, און אלע, ווי קען איך עפעס אנטלויפן, איך זאל מיך קענען מ'עט מיך סייוויסיי דארטן דערהרגענען. מ'איז געגאנגען. מ'איז געגאנגען. מ'איז אריינגעקומען קיין קראסנאסטאוו. מ'איז אריינגעקומען קיין קראסנאסטאוו. איז מען געשטאנען די אלע, האט מען, אזוי איז מען געגאנגען האט מען פארנומען גארשקע, די שטעטל גארשקע אידן האבן עס פארנומען, און די רעשט פון קראסנאסטאוו איז נאך געוועזן, האט מען צונויפגענומען אלע אידן אויף איין פלאץ, אויף איין אויף איין פלאץ, און מען האט אוועקגעשטעלט צוויי וויאדרעס, עמערס, ווייסט מען וויאדרעס, וואס מען האט געטראגן וואסער מיט, און מען האט געהייסן ווער עס האט גאלד און ווער עס האט זילבער זאל דא אריינלייגן, וויבאלד נישט וועט ער ווערן געשאסן. ווער עס האט געהאט האט דארטן אריינגעלייגט. יעדער האט געהאט אפאר פינגערלעך, גאלדענע פינגערלעך, און די און די און די פרוי מיינע האט אויך געהאט און אויערינגלעך, האב איך געזאגט צו איר אלצדינג און גיב עס מיר, און כ'האב עס אוועקגעשמייסט אין דר'ערד אוועקגעשמייסט, עס זאל נישט אנקומען צו זיי. אוועקגעשמייסט אויפן פעלד, פארלעגן דארט אין די באן עס זאל צוריבן ווערן זיי זאלן נישט באקריגן. מ'איז געפארן, האט מען געזאגט אז זיי האבן אריינגעגאנגען אין די באנען אריין איז געווען פול אנגעפאקט מענטשן מ'עט באלד דערוויסן פון קייט, מיידלעך, קינדער האבן באלד קיין חלש. זיי האבן געבליבן נישט געהאט קיין ביסל וואסער, מען האט אנגעשטופט אין די וואגאנען אז מ'איז דערשטיקט געווארן פון די מענטשן, נאר מען האט געזאגט אזוי אויך עס קען זיין מען פארט אויף ארבעט פון דער זייט, מען פארט אין דער זייט, אין דער זייט וואו מען פארט צו בעלדזיצי איז א סימן אז מ'עט אונז דערהרגענען, אז אונז פארן מיר דאך אין יענע זייט, צו כעלם יענע זייט, מזרח, יא, דארטן איז אפשר א סימן אז מ'עט אונז האלטן. מיידאנעק איז שוין דעמאלטס געוועזן? מיידאנעק איז שוין געווען. און זיי האבן אייך נישט געשיקט, מיידאנעק איז דאך געוועזן דערנעבן. אונז האבן מיר געהאט נענטער. ווייל זיי האבן אונז געשיקט אזוי אריין קיין קראסנאסטאוו, אנגעפאקט אין די וואגאנען, און מען האט אונז אוועקגעשיקט קיין סאביבאר. מען איז אריינגעקומען קיין סאביבאר, דאס איז אין די קרעסן-וועלדער. אין די קרעסן-וועלדער. דארטן איז אמאל געוועזן א אידישער פארטיק איז אמאל געוועזן. איז געבליבן הייזקעס, און ס'איז געבליבן אזעלכע פלעסן איז געבליבן וואס זיי האבן זיך דארטן אויפגעהאלטן, און מ'האט אויפגעשטעלט אזעלכענע אזעלכענע וואס די אוקריינער האבן זיך דארטן געקענט האלטן, אזעלכע פאר זעלנער, דאס הייסט אזעלכענע קאזארמעס. אזעלכע קאזארמעס, יא. איז געווען אויפגעשטעלט קאזארמעס פאר די אוקריינער. באראקן. באראקן אזעלכע. דארטן אין די באראקן זענען געווען 200 אוקריינער זענען געוועזן. און עס האט זיך געפונען ביי 20 און אמאל מער האט זיך געפונען עס עס האבן זיך געפונען דארט די גאנצע צייט. אזוי ווי מען האט אונז אראפגענומען פון די וואגאנען האט מען אונז אריינגעפירט אין א שמאלן וועג, פון ביידע זייטן וועג דראטן, און אונז האט מען געפירט באלד צוויי הינט, געל און ווייס, זענען געווען אזוי הויך ווי די מענטשן אז זיי האבן געקענט א מענטש אויפעסן. האט אונז געפירט אזוי ווי זעמער אריינגעקומען אויפן סאמע ראדנע פלעץ ווי מען האט אונז צו צושיידט האט מען געזאגט פרויען האט מען געזאגט רעכטס און מענער לינקס די פרויען האט מען וואס אונז זעמער אנגעקומען אביסעלע צו שפעט. זענען מיר אנגעקומען אהין ארום זעקס אזייגער פארנאכט. איידער מ'האט אפגעפארטיגט די פרויען איז שוין צוגעפאלן די נאכט, האט מען די מענער באהאלטן אויף מארגן. זענען מיר געזעסן, מיר געזעסן, פון מארגנס אינדערפרי, א גאנצע נאכט מיר געזעסן, און די אוקראינער האבן געפילט אין שינדיקן, און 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 איך האב שוין געהערט פון דערווייטן שרייען שמע ישראל, ווען מ'האט אריינגעפירט די מענטשן אריין די גאזאווניע אריין, מ'זאל זיי פארסאמען, האבן זיי אסאך נישט געוואלט אריינגיין, איז געשטאנען באלד דערלעבן אוקראינער מיט מאשין-ביקסן און עס עס, און מ'האט געשאסן, ווער ס'איז נישט אריין איז געבליבן טויט דערלעבן, טויט דערלעבן, און זיי האבן געמוזט אריינגיין. מ'האט פארמאכט, איך האב געזען די גאזאווניע, איך האב געזען אלסדינג ביי מיינע אויגן, איך האב אלסדינג געזען, ווייל איך בין דארטן געווען צוויי יאר האב איך דארטן אלסדינג געזען, אויסגעריסן יעדן צוגאנענע זאך. צומארגנס אינדערפרי גיט א קום אריין אן עס עס, ווער וויל ארבייטן? האב איך מיך אויפגעהויבן, גיי ארבעטן, מיין פארדינדעלע פון א יאר דרייצן, אויפגעהויבן זיך, א גייט אויך, און מיינס א ברודער יונגל אויך דאס אייגענע, און נאך א ברודער יונגל אויך, און די רעשט נאך עטליכע אידעלעך, מ'איז ארויס, מ'איז אריין אין אנדערע זייט איז געווען אויך אזא מין מאדנע פלעץ, ווי די עס עס זענען געשטאנען, די עס עס האבן געהאט רומס, דירות, באזונדער, און די אוקריינער האבן געהאט באראקן, און דא געווען געמאכט א פלעץ איז געווען געמאכט מיט אזעלכענע הייזקעס וואס מען האט ארויסגענומען ארבעטארערס, די ארבעטארערס זענען געוועזן אזוי, אנפאנג האב איך געארבעט צוויי וואכן צייט, צוערשט האט מען מיך ארויסגענומען מען זאל סארטעווען די זאכן וואס די מענטשן האבן איבערגעלאזט. איבערגעלאזט. מען האט מיך אריינגענומען באלד אין יא באלד שפעטער האט מען מיך גענומען אריין מיט די אלע די די רעשט מענטשן וואס זענען געבליבן נאך די ארבעטארערס האט מען באלד ארויסגענומען באלד אריין אין אנדערן פלעיס ס'איז געווען דריי פלעיסן איין פלעיס ווי מ'האט געארבעט וואס זיי האבן זיך אויפגעהאלטן לעבן אונז די דייטשן און איין פלעיס איז געווען וואס זיי האבן זיך אויסגעטון די מענטשן און איין פלעיס איז געווען א בארג וואס מ'האט אריינגעווארפן אנטוער. און ס'איז געווען ארומגענומען מיט א בלאט, מיט פלויטן ארומגענומען. זענען זיי געגאנגען די דייטשן און מ'האט אונז גענומען אריין אויף די פלעיס וואו די מענטשן האבן זיך אויסגעטון, אבער נישט ביטווין צווישן די מענטשן, אונז זעמער געשטאנען אין יענע זייט פלויט, און אין יענע זייט פלויט איז געווען דער באראק וואס מ'האט אריינגעווארפן דאס אנטועכץ פון די מענטשן, אריינגעווארפן דארטן אהין. און אונז זעמער געווען געמאכט אזוי, אזוי ווי די מענטשן זיי האבן זיך אויסגעטון, האט זיך געגאנגען עפענען אויף דעם טויער פון דעם באראק, און מען האט געמוזט אריינלויפן אויף דעם פלאץ, אין צייט פינף מינוט האט מען געמוזט ארויסנעמען די אנטועכץ, יעדן פעקל האט מען געמוזט אוועקכאפן און אריינווארפן דארט אהין, ווידער מאכן ליידיג, ליידיג, עס זאל זיך נישט געפינען קיין זשאק סעלאטעיפ אבסאלוט נישט, אבסאלוט נישט, א שטיק פעיפער קען האבן זיין געשריבן צו ווי אזוי גארנישט. און ס'איז ארויפגעגאנגען, ס'איז געווען אינדערמיט איז געווען געמאכט אזוי ווי א בעלעמער, איז ארויפגעגאנגען א דייטש און האט געהאלטן א ריידע, עטס זאלט ענק בעפאר עטס זאלט ענק אלע אויסטוהן און יעדן אנטועכץ זאלט ענק זיך לייגן באזונדער, ווען עטס וועט דארפן צוריק קומען קריגט זיך אנטוהן און דאס אנטועכץ. זענען זיי געגאנגען די מענטשן זיי האבן זיך גענומען די פעקלעך און זיי האבן זיך געלייגט יעדנס באזונדער און זאלן טרעפן קריג און זאל זיך קענען אנטוהן זאלן גיין זאלן זיי האבן אנטועכץ. און אזוי ווי זיי האבן געגעבן א טריט אוועק פון פלעיס, אוועק צו דער גאזאווניע, ס'איז געווען א באזונדערע וועג אוועק צו דער גאזאווניע, האט מען אונז געגעבן א יאג ארויס פון דעם פלעיס, און זיי האבן זיך געווארפן דאס אנטועכץ, און מ'האט עס אריינגעווארפן, מ'האט געמאכט ריין, מ'האט געמאכט ריין דעם פלעיס, ביז וואנעט ס'איז אונטערגעקומען אן אנדערע פארטי. אויף דער ארבעט האב איך געארבעט צוויי וואכן צייט. און געוויסט און בעפאר איז געווען ארבעטארערס מיט א מיט מיט מאנאטן צוריק איז געווען ארבעטארערס אזעלכע נאך אזעלכע אזוי ווי איך און אזוי ווי לעבן מיר נאך מענטשן האט מען יעדן דריי מאנאט האט מען זיי גענומען האט אריין אין דריטן אריין דריטן לאגער און האט אומגעברענגט אין דריטן איז געווען ערשטער לאגער צווייטער דריטער דער דריטער לאגער איז געווען דער גאזאווניע ס'ערשטע האלבע יאהר האט מען אומגעברענגט די מענטשן און מען האט זיי אריינגעווארפן אין א גריבער מען האט זיי פארקאכעט מען האט זיי נישט פארברענט. איך האב יעדן זאך געוויסט. ווי אזוי איך בין ארויס דארטן פון די פון כאפן דאס אנטועכץ און אריינווארפן. האט מיר אן אוקריינער דערלאנגט א מיט א ביקס אין קאפ און האט מיר געמאכט א לאך. און דאס בלוט האט אנגעהויבן צו הוסטן. נאך איידער דאס שיף איז שוין געגאנגען האב איך געוואלט אין לאך אריינשטעקן דאס בלוט איז נישט ארויס, און אויפן הויז איז געווען אזא ברינען, אזוי אין יוראפ אין די ברינעלעך, זיך אים אפוואשן ס'פנים, דאס בלוט איז געווארן גאנץ אין פנים. איז געשטאנען איינער א ווארשעווער יונגל, איז געשטאנען צוויי ברידער און זיי האבן עפעס דארטן געפרעסט פאר די דייטשן, פאר אונטער אזא פארווערטס האבן זיי געפרעסט, און זיי האבן געזען ווי איך וויל גיין צואוואשן ס'פנים, איז געשטאנען ער וואס מ'האט געהרג'ט אין ישראל אייכמאן. אייכמאן. געשטאנען אייכמאן מיט א רויט בלוזקעלע מיט א רויט היטעלע געשטאנען האט געקוקט צו מיר ווי איך גיי מיר וואשן ס'פנים האט ער געגעבן א זאג דער חבר מיינער האט געזאגט צו מיר אז האט מען אנטלויפט ווארום דאס איז דער גרעסטער מערדער. בין איך אנטלאפן. בין אנטלאפן און אזוי נאך בין איך געבליבן לעבן ווייל אזוי ווי ער האט געקוקט נאך איין סעקונד און נעמט אן אוקריינער הייבט מיך אוועק און שיסט מיך אפ. באלד האב איך דערקענט. דאס איז געווען דער גרעסטער מערדער וואס געווען. דערנאך האט מען מיך אפגעהאלטן צוויי וואכן צייט, האט מען מיך ארויסגענומען אלעס פארשניידען. עקסקיוז מי אדער כ'דארף פרעגן. יא. די אידן וואס מען האט זיי אריינגעיאגט אין די גאזאוו געטא. יא. זיי האבן געוויסט אז זיי גייען אויפן טויט? אז זיי האבן געוויסט זיי לעבן, זיי געוויסט זיי גייען אויפן טויט, וואס א ברירה האבן זיי געהאט? די דייטשן האבן זיי נישט אויסגענארט, נישט פארציילט מעשיות אז מען וועט זיך אנוואשן, נאכדעם וועט מען גיין פארן אויף מען האט זיי געזאגט יא, מען האט זיי געזאגט זיי גייען גאר אריין א באד אריין, מען האט זיי געזאגט זיי גייען גאר אריין א באד דא זיך אפצואוואשן זיך, יא, און נאכדעם וועלן זיי פארן ארבעטן. מען האט זיי געזאגט דערנאך וועט גיין ניין נאכדעם וועט זיי גיין קריגן עס וועט יונקען עס וועט גיין אויף דער ארבעט. און די אידן האבן געגלייבט? זיי האבן נישט געגלייבט, וואס האבן זיי געקענט טון? זיי זענען שוין געוועזן, דער מלאך המות איז געשטאנען סייווי ביי די אויגן. זיי האבן גארנישט געקענט טון. אז ס'איז געווען ארומגערינגלט מיט 200 אוקריינער מיט מאשין ביקסן מיט גראנאטן, און ס'איז געווען צוואנציג פינף און צוואנציג עס עס, וואס האבן זיי געקענט טון? זיי האבן גארנישט געקענט טון. און מ'איז אריין אינעווייניג, איז געווען געמאכט די פלאר איז געווען געמאכט די שיט, אז מ'זאל דארטן אריין, און ס'איז געווען א טירל איז געווען דער פלאר, הינטן איז געווען א גריב, און הינטן איז געשטאנען לארטשעס, אין א סעלער האט מען געמאכט די לארטשעס, ווייסט מען א לארטש? לארטשעס, אזעלכע וועגעלעך. וועגעלעך. אז די מענטשן זענען געווארן פארסמט, האט מען זיי אויפגעעפנט די טירל, און מען האט זיי אריינגעווארפן אראפ און זענען אריינגעפאלן אין די וועגעלעך אריין. און די וועגעלעך האט מען זיי ארויסגעפירט, און מען האט זיי צוגעפירט צום גריב, און מען האט זיי דארטן באגראבן דאס ערשטע האלבע יאר האט מען באגראבן. נישט פארברענט. נישט פארברענט. אויף ערד. און און דארטן איז געוועזן האט מען ארויסגענומען א 500 מענער זענען געוועזן אויף דער ארבעט. שניידערס, שוסטערס, סטאלערעס, בעקערס, א קוכערס און שפרינגערס איז געווען באשעפטיגט, און די רעשט איז געווען באשעפטיגט אין די וועלדער, און די רעשט איז געווען באשעפטיגט די מענטשן וואס קומען פון די באנען זאלן זיי אריינפירן אין די אין אונזער אין דעם לאגער אונטער ווי אונז זעמער געוועזן, נישט אינעווייניג נאר דערלעבן איז געווען. ס'איז כ'דארף זיצן א יאהר און דאס איבערגעבן וואס איך האב געזעהן מיט מיינע אויגן. אז מ'האט געברענגט א טראנספארט און אונז זעמער דא געוועזן אין דער זייט. אונז זעמער דא געווען אין דער זייט און אונז זעמער געווען צווישן דראטן זעמער געוועזן. א וואנט איז געווען ווייטער דראטן א הויכע וואנט מיט שטעכעדיגע דראטן פארמאכט מ'האט גארנישט געזעהן. אין יענע זייט איז געווען מינעס ארומגעלייגט מ'האט נישט געקענט דארט לויפן. מינעס. און ס'איז געווען געשטעלט צוויי וויעזשעס מיט אוקריינע און מ'האט געקוקט אין אלע זייטן אז קיין מענטש א פויגל ער איז אריינגעקומען א פויגל דארט און איז אריינגעפלויגן אינסייד ער האט שוין נישט געקענט ארויס אזוי איז דארט געמאכט געווארן שוין פון דארטן נישט געקענט ארויס און מ'האט צונויפגענומען די רעשט מענטשן די וואס זענען געווען באשעפטיגט זענען געווען אינסייד גאנצע טעג. און די וואס זענען נישט געווען באשעפטיגט האט מען ארויסגענומען אריין אין די וועלדער אריין און זיי האבן געקאפעט פניאקעס פון די ביימער אונטערגעשניטענע, מען האט געקאפעט, מען האט געארבעט מיט זיי, זיי ווארן נאך מער ווי די אידן אין מצרים. און די מענטשן ווייטער וואס זענען געקומען מיט די באנען נאך טראנספארטן האבן זיי געהאלפן, האבן זיי געמוזט העלפן. אריינפירן אין דעם לאגער וואו מ'האט זיך אויסגעפירט, האבן זיי געמוזט העלפן. א מערסטן טייל זענען געוועזן דארטן צוויי דריי אידישע פירער זענען געוועזן וואס זענען געווען אנגעשטעלט איז געוועזן לעבן די דייטשן. אבער זיי האבן נישט געהאט קיין ברירה, דו ווילסט נישט טוהן? אלרייט, טוה נישט, א קנאל מיט א ביקס, שוין ביסטו נישט דא. זיי האבן געמוזט טוהן, זיי האבן נישט געהאט קיין ברירה, אבער זיי זענען געווען טייערע יונגען, זיי האבן אונז קיין שלעכטס נישט געטוהן, חלילה, קיין שום שלעכטס, אבער זיי האבן געמוזט אויסהארכן אביסל דאס וואס זיי האבן געזאגט די דייטשן האבן זיי געמוזט טוהן די קאפל, קאפל. עמער לאזן שטיין די אלע ביזנעס עמער לאזן שטיין דאס האט געדויערט אז ביז ס'איז אוועקגעגאנגען אזוי פון 41 יאר ביזן סוף 43 יאר דאס הייסט צוויי יאר ביזן סוף 43 יאר האט מען אונז דארטן געהאלטן 500 מענער און אונז האמער פֿון דאָרט האָבן מיר גאָרנישט, האָבן מיר גאָרנישט גערעדט פֿון די זאַכן. מ'האָט געוווּסט, אַז מ'איז פֿאַרלוירן. מ'האָט געוווּסט, אַז ווען מע הײַנט מאָרגן וועט מען אונדז אַרויספֿירן אין די וועלדער, מ'וועט נעמען צו 25 מענטשן און מ'וועט אונדז אומברענגען. יאָ, ווען מיר גייען צוריק צו די מענטשן, דערנאָך, נאָכן האַלבן יאָר, האָט מען געברענגט אַ צוואַנג-מאַשין. ער האָט זיך געשריגן מיט די ציין, ס'איז אַ קאָפּ אין די ערד, גריבער. האט מען געברענגט דארטן אהין, און מ'האט געמאכט א גרויסן גריב האט מען געמאכט, און מ'האט געלייגט שינעס, שינעס האט מען געלייגט פון אויבן, און די מענטשן האט מען ארויסגענומען פון דעם גריב, און מ'האט זיי ארויפגעווארפן אויף די שינעס שפעטער, און מ'האט זיי פארברענט. מיינע אויגן האבן געזען ביינאכט ווי די מאשין האט זיך אויפגעהויבן מיט נאקעדיגע מענטשן, קערפערס, און די מאשין האט זיך אראפגעלאזט, און די מענטשן זענען אריינגעפאלן. אין צוויי יאר צייט איז דער רויך געגאנגען טעג און נעכט. נישט פון קיין קרעמאטאריום נאר פון א פראסטן גריב. פון א פראסטן גריב געמאכט און געלייגט שינעס, און די אשעס האט מען ארויסגענומען פון אונטן די אשעס און מ'האט געזייט אויף די פעלדער, און מ'האט געזעצט קארטאפלעס מיט ציבעלעס מיט בארטשעס מיט קרויט פאר מענטשנס וועגן, פון אידיש בלוט. שוין, עמער לאזן שטיין דאס עמער גיין צו ווארשע. דארטן בין איך געוועזן צוויי יאר צייט. דאס הייסט פון 41 יאר ביזן סוף 43 יאר. צו מיר איז אריינקומען אלע עס עס זענען אריינקומען צו מיר. גאנצע געוועזן צוואנציג, עטליכע צוואנציג. צוואנציג שטיק. עטליכע צוואנציג, אמאל צוואנציג, אמאל ווייניגער, אמאל מער, איינער מער, איינער ווייניגער, אזוי איז געוועזן. אבער עס איז געווען 200 אוקראינער. און די אוקראינער זענען געוועזן מיליטער מענטשן? זענען געוועזן אנגעטוען אין אוניפארם? אוניפארם. מיליטער מענטשן, יע, אוקראינער, וואס האבן צוגעהאלפן, מערדערס. דארטן געווען מערדערס איז דארטן געוועזן. שוין. ווען ס'איז געוועזן ווען. און אונז האמיר אלדינג געהערט, און אונז האמיר אלדינג געוואוסט. ווי די מלחמה איז געגאנגען ווי די רוסן זענען געגאנגען און זיי האבן געהארגעט און ווי די דייטשן זענען געשטאנען האבן מיר געוויסט יעדן טאג האבן מיר געוויסט ווי די דייטשן זענען און האבן מיר געוויסט ווי די רוסן שטייען. בעפארן סוף דריי און פערציגסטן יאר איז געווען איז סטאלינגראד געפאלן. סטאלינגראד איז געפאלן. נאך סטאלינגראד האבן זיי שוין געהאט א וויסטע בראך, די דייטשן האבן זיי ארויסגענומען די שווארצע פענער, און מ'האט גענומען ווי מ'האט נאר געזען אפילו קיין ארבעטער מ'האט געשלאגן צום טויט, א איד, מ'האט אים שוין געוואלט אויפעסן לעבעדיגערהייט. איז איין מערדער אין דער צייט איז אוועקגעפארן, דער נאמען איז געווען זיין האט געהייסן וואגנער, א מערדער פון עסטרייך. פון די טיראלן בערג. ער האט דארטן געוואוינט. ער האט א פרוי מיט איין זון צו צוויי קינדער האט ער דארטן. יא, אן עס-עס-מאן. וואגנער. ער איז געהארגט געווארן דאכט זיך מיר אין ראדעם מ'האט אים געשאסן. זיי האבן אים געכאפט די רוסן זיי האבן אים דערהארגעט. הערן וואס. יא, דערנאכדעם האבן מיר אונז גע האבן האט ער זיך האט האט מען אנגעהויבן מ'האט נישט געקענט איבערגעבן אלע מענטשן. איז דארטן געוועזן עטליכע יונגלעך און איך בין געוועזן רעדל און מ'האט זיך אפגעשמועסט אזוי אז יעצט איז נישטא קיין ברירה היינט מארגן נעמט אונז אריין אין די וועלדער און מ'עט אונז אויסשיסן צו 25 מאן און מ'דארף נאר זעהן עפעס צו קלערן וואס מ'האט צו טון. און מ'האט נישט געטארט נעמען קיין שום אנדערן איד נאר אחוץ א פוילישן א רוסישן. נישט קיין עסטרייכישן איד, נישט קיין דייטשישן איד, יא איין דייטשער איד איז געוועזן וואס האט געארבעט ביים לעקטער, האט געארבעט ביים לעקטער האט ער געארבעט, איין דייטשישער איד, אבער איז געווען שוין אונזערס א ברודער, ס'איז געווען אפגעקויפט פאר אונז. און מ'האט זיך ארגאניזירט, זענען מיר געוועזן ארגאניזירט אן אכציג מענטשן זענען מיר ארגאניזירט, און דער רעשט האבן נישט געוואוסט גארנישט וואס דא געהאנדלט זיך, וואס דא גייט, גארנישט. האט מען צו מיר געזאגט אזוי ארום, לייבעלע אין רוקס פון מיין שטעטל, לייבעלע. האט ער געזאגט אזוי ארום, משה האפמאן, צו דיר קומען אריין די דייטשן, און אין יעדן שטעט וואו זיי קומען אריין דעם איינעם טאג דארפן זיי געהארגט ווערן. ווי אזוי? זאגט ער, דו זאגט ער האסט צו באשטעלן צוויי מאן זאלן אריינקומען צו דיר, אויב זיי האבן דארטן ארבעט ביי דיר, זאג איך, דער אונטערשטורמפירער נימאן האט ארבעט ביי מיר, דער קען זיין ביי מיר יעדן שעה. און דער קוכאש וואס איז אויך א דייטש, דער קוכאש, ער קען אויכעט זיין. אז ער וועט וועלן קומען, איך שיק נאך, ער וועט וועלן קומען איז אלרייט. און דעם נימאנען האב איך געמאכט פונקט אן אנצוג. א סוט האב איך אים געמאכט. האב איך אים געזאגט אז ער זאל קומען און מען דארף אנמעסטן. איז ער אריינגעקומען צו די מינוט און צו דער אוועקגיין. האט מען זיך ארגאניזירט אז אלע 28 דייטשן זענען דא דארף מען זיי אומברענגען. אז מ'עט זיי אומברענגען עט מען שפעטער מאכן א הורא און מ'עט זאגן אז די רוסישע ארמיע געפינט זיך שוין נאענט און די רעשט אוקריינער ליגן איינגעלייגט און זיי נישט ארויסקומען נישט גארנישט טון און מ'עט רייסן די דראטן און מ'עט רייסן די מינעס און מ'עט אריין די וועלדער אריין און ווער ס'וועט בלייבן לעבן וועט בלייבן לעבן און ווער ס'וועט געהארגט ווערן געהארגט ווערן סא ווי ס'זענען דא געהארגעט. האט מען געזאגט משה האפמאן דו דארפסט אויף דיר צוויי מאן. זאג איך נימאנען מאך איך א סוט ער וועט אריינקומען צו מיר. וועמען עט מען מיר צוגעבן צו דער האנט זאגט ער מ'עט מיר צוגעבן א יונגל א ווארשעווער יונגל עט מען צוגעבן פון פון די סטאלערעס מיט א העקל די קליינע העקעלעך קליינע. ער וועט זיין אנגעגרייט און ער וועט אים שוין לעבן מיין האנט וועט ער אים שטאנצן. אזוי ווי דא געווען אזוי ווי די קעך אזוי דארטן געוועזן איין רום איז געווען איין קליינע רום צו צו שלאפן צען מאן זענען מיר געוועזן צו שלאפן איז געווען אזעלכע נארעס אונטן איינע אין דער מיט איינע אין דער הייעך איינע איז געווען צום שלאפן מיר זענען געשלאפן. מיר גארנישט געשלאפן נאך. די עס עס איז אריינגעקומען יעדן שעה און געבן א קוק ווי אונז זעמער אויס. וויבאלד קוים איז ווער געלעגן א שקארפעטקע אנגעטון אויפן פיס, נעמט אים שוין ארויס און שיסט אים אפ. דאס איז א סימן ער גרייט זיך שוין צו צו אנטלויפן. וואס האט מען געקענט טון? שוין, מיר לאזן שטיין דאס און מיר צוגיין ווייטער. און כ'האב געגעבן זאגט אים נימאנען אז זאל אריינקומען אין צימער. איז ער אריינגעקומען און איז צוגעקומען מיט א פערדל, מיט א פערד, מ'האט אנגעבינדן דאס פערדל ביים פלאץ מיט דער מיט א פאס און מיט דעם רעוואלווער, און ער געגעבן א קום אריין, האב איך געגעבן א געשריי אכטונג! און אלע האבן זיך געגעבן א שטעל אויף, און ער האט געגעבן א מאך ווייטער מאכן, האט אים אוועקגעזעצט צוריק אויפן פלעץ. און דאס יונגל איז געווען דארטן איז געוועזן א רומקע געוועזן א מיצן מאכער א היטל מאכער געווען דארטן א היטל מאכער דארטן האט זיך דער יונגעטש דאס יונגל דאס יונגל באהאלטן דארטן און דאס יונגל געווען א סטאלער געוועזן א סטאלער אזוי ווי ער אזוי ווי ער האט געהערט אז איך האב אים שוין אנגעטון דאס רעקל. און איך האלט אים שוין אין ארדענונג, דער רעוואלווער ליגט שוין אוועקגעלייגט, רבותי, האט ער געגעבן א קוק אריין וויאזוי עס זעהט אויס, האט ער געגעבן א קוק, זאגט ער, וואס מאכט ער היער? און זאג איך, ער איז געקומען זיך אפ'טובל'ען אין טיש, האט ער געלאזט רוען, און ס'איז געווען א קייט איבער די וואנט איז געווען א שפיגל, אז איך האב אים גענומען, איך האב אים אזוי ווי דא אנגעטון דאס רעקל. אזוי ווי איך האב אים דא אנגעטוהן דאס רעקל, האב איך אים אנגעטוהן, און אקייגן איבער געווען א שפיגל, האב איך אים אביסעלע אוועקגעריקט פון שפיגל. אז ער זאל נישט זען וואס ס'טוט זיך אונטער די פלייצעס אונטער זיינע. און אזוי ווי כ'האב אים געגעבן א צי אראפ דאס רעקעלע, דאס רעקעלע, אזוי איז יענער געגאנגען א קום אונטער און האט מיר גענומען א האק אריין אין קאפ אריין א העק און גודביי שוין געפאלן, כ'בין שוין טויט. שוין טויט. א צי אונטער די טיר, ער איז געפאלן. איז געפאלן צוקודם, אבער מ'האט אים שוין דערלאנגט דעמאלט אריין א קינזשאל, מ'האט אים שוין ארונטערגעווארפן אריין צום מיטלמאכער אונטערן בעט, צום מיטלמאכער אונטערן בעט, מ'האט צוגעדעקט א קאלדרע, דאס בלוט איז אפגעווישט געווארן, און גודביי. ווייטער נאך דא נאך איינער דער קרוב, איז געווען יונגלעך, יונגלעך א א פערצן פופצן יעריגע יונגלעך, וואס האבן אמאל געפלעגט צוצולויפן צו די עס עס. איך זאג, גיב א לויף און רוף מיר דעם קרוב שטארבן ביי מיר. איז ער געלאפן דאס יונגל צו רופן זאגט ער האט נישט קיין צייט יעצט צו קומען. דער קוכאש איז געוועזן אויך א דייטש, א. דער קוכאש איז געווען א דייטש, יא א דייטש אן עס עס מאן, ער האט געהאלפן קאכן דארט פאר זיי. פאר די דייטשן. פאר די דייטשן, אן עס עס, אבער האט געזאגט ער האט נישט קיין צייט צו קומען. איז אין יעדן שטוב ביי די סטאלערעס און ביי די און ביי די און ביי די קוכערקעס, אין יעדן שטוב איז געווען א פאכמאן איז געפאלן איינער, מ'האט אויסגערוימט אכצן מאן. אכצן מאן זענען געבליבן טויט. שפעטער נאך געוועזן דרייסיג מאן נאך געווען אין וואלד. און זיי האבן געארבעט וואלד ארבעט. אידן. יא. פון קיין גוים רעדט נישט דארט נישט קיין גוים. דארט געווען בלויז אידן. און ווער האט אויף זיי אויפגעפאסט? און זיי זענען דארט געווען צוויי עס עס. צוויי עס עס. אדער אן עס עס מיט אן אוקריינער, אדער צוויי עס עס, אדער צוויי אוקריינער. און אונז האבן מיר געווארט צו גיין ביז מען האט איינגעטרעטן פארנאכט, דאס האט מען געמאכט די שחיטה א צוויי שעה בעפאר, א שעה בעפאר, און יעדן טאג האט מען איינגעטרעטן דריי מאל אין טאג אזוי ווי די זעלנער, און מען האט זיי אויסגעשטעלט, און מען האט און אן עס עס האט אפגעציילט אלע מענטשן צו זענען דא, צו ס'איז נישט ווער אנטלאפן. ס'איז נאך דא אזעלכענע זאכן וואס איך קען איבערגעבן אבער ס'איז שוין א מעשה פון יארן ס'פארגעסט זיך אבער אבער איך קען נישט אויפגעבן אלדינג. און אונז האט מען געשטאנען איינגעשטעלט אלע, קיין עס עס איז נישט געוועזן זאל אונז ציילן, מ'האט געווארט ביז ווען די דרייסיג מענטשן פון וואלד זענען אריינגעקומען אין הויף, זענען אריינגעקומען אין הויף און זיי ווערן געשלאסן מיט א טויער, זענען אריינגעקומען אין הויף אריין אויף דעם פלעץ ווי אונז זעמער געוועזן. און יש האט מען שוין האט מען שוין דער גאנצע לאגער האט שוין געוויסט וואס דא טוט זיך, נאר יעדער האט געהאלטן דאס מויל איבער, און מ'איז געווען א פאלק צו און מ'האט די צוויי אויך געהארגעט, מ'האט צוגעריסן געווער ביי זיי און גוד ביי, און מ'ציט צו די דראטן, צו די דראטן, מ'האט געריסן די דראטן, די אוקריינער האבן געהאט ביקסן אייער מיט קוילן, וויפיל קוילן זיי האבן געהאט האבן זיי אויסגעשאסן און געהארגעט, איז געבליבן מענטשן הענגען אויפן פלויט. און וויפיל האט נישט געטראפן זענען זיי אנטלאפן אריין אין וואלד אריין, און דער מענטש וואס איז געפאלן ביי די ביי די ביי די מינעס וואס איז געווארן געלייגט איז ער געהארגעט געווארן, אבער אין דער וואס איז אונטערגעקומען שפעטער זענען די מינעס געווען אויפגעריסן זענען זיי אריין אין וואלד אריין לעבעדיג, דער איז געבליבן לעבעדיג איז געבליבן לעבעדיג. און אזוי האט זיך עס פארפינישט. דערנאכדעם איז געקומען. דער וואגנער איז דער קרוב איז ציוניש געהאט אוועק אהיים בעפאר ער איז אוועק אהיים און דערנאכדעם איז ער געקומען האט ער געזאגט אז ווען ער זאל געווען זיין וואלט אזעלעכס נישט געווען פארגעקומען און מ'האט טאקע געפילעט אז ער זאל נישט זיין אז ער וועט נישט זיין וועט זיך קענען עפעס אן עצה געבן דער פרענצל איז געבליבן לעבן וואס איז געוועזן ער איז געבליבן לעבן פרענצל. און מיך האט מען געפאדערט איך זאל אריינקומען צו די סטעידזש און איך זאל זאגן איך זאל זיין עדות פאר פרענצלען אז מען גייט דער פרענצל איז שוין היינט אלט אכציג יאהר. ער איז געוועזן דער קאמענדאנט. ער איז געוועזן דער פירער, דער גאנצער פירער. פרענצל איז געוועזן דער הויפט פירער. פרענצל און וואגנער איז געווען די הויפט פירער. אין סאביבור. אין סאביבור. און נימאן איז געוועזן. נימאן איז געווען דער הויפט פירער, נאך גרעסער ווי זיי. נימאן איז געוועזן איבער זיי. נימאן איז געווען איבער זיי. אן אונטערשטורמפירער. זיי איז געווען שארפירערס און ער איז געווען אן אויבערשארפירער. ער איז געווען איבער זיי איז ער געווען. ער איז געווען דער עלטסטער פון זיי אלע. דער נימאן. נימאן. ער איז געווען א גענעראל איז ער געווען. וואס איז געשען מיט די אוקריינער? די אוקריינער איז אזוי געווען. אזוי ווי מען האט געגעבן אזוי ווי מען האט זיי אוועקגעלייגט אין די אין די אין די צוויי מאן און די רעשט אידן זענען געווארן מען האט געגעבן א געשריי מען האט אויפגעריסן טויער באלד און מען איז געגאנגען א לויף אריין לעבן די קאזארמעס. מיר געלויפן מיט יענער געשריי, די רוסישע יונגען זענען געווען אין פלענקעס, עס איז טשערוואנע ארמיע ווארשאוויע! הורא! מ'האט יענער געשריי הורא! מ'האט צוויי קולות, די נאך געבליבן נאך צוויי עס עס זענען געבליבן לעבן, דער פרעמד איז געבליבן לעבן האט מורא ארויסצוגיין, האט געהאט מורא נישט ארויסצוגיין, און נאך איינער געבליבן לעבן האט מורא ארויסצוגיין. און מ'איז צוגעגאנגען צו דער וואפן, צו דער וואפן קאמער, און מ'האט אנגעהויבן האקן די וואפן קאמער. אזוי מ'האט אנגעהויבן האקן די וואפן קאמער, אזוי איז שוין ארויסגעשפרינגען אוקריינער עטליכע און מ'האט געשאסן. מ'האט געשאסן און זענען שוין אריין די וועלדער. האט זיך געלאזט שטיין די וואפן קאמער און מ'איז אריין די וועלדער. און אזוינאך איז עס פארבליבן. וועמען דערנאכדעם, דערנאכדעם זענען זיי ארומגעלאפן, די אוקריינער זענען ארומגעלאפן מיט די צוויי דייטשן זענען ארומגעלאפן אין די וועלדער, מ'האט געקנארט מיט מאשין געווער פון ארום און ארום. און מ'איז געלאפן ווער ס'האט געכאפט די טיפ די טיפסווייז, אכט מענטשן, זיבן מענטשן, צען מענטשן, איך האב געהאט מיט מיר זיבן מאן, זיבן מאן, זענען מיר געוועזן צוויי איזשביצער און צוויי זשיגעווקער זענען מיר געוועזן, און איך בין געווען דער דריטער א זשיגעווקער זענען מיר געוועזן, און זענען מיר געלאפן אכט מאן זענען מיר געוועזן, אכט מאן. ערווארטעט געוועזן. איך וויל אייך פרעגן, ווי אזוי האט מען ארגאניזירט דעם אויפשטאנד? ווער האט עס ארגאניזירט? ווי איז עס אריינגעקומען? געלאסנענקע, די אכציג מאן האבן זיך אליין ארגאניזירט, איינער האט איבערגעגעבן דעם צווייטן. אבער עס האט דאך געמוזט זיין עפעס איינער וואס איז אים איינגעפאלן, די רוסישע יונגלעך האבן עפעס געהאט מיט דעם צו טוען? די פלעניקעס? די די אויך איז געווען אויסגעגעבן נישט אלע, נישט קיין קיין סך, פון זיי די רוסישע נישט קיין קיין סך. ס'האט געקענט זיין איך ווייס נישט א צען מאן, פופצען מאן רוסישע. איז ער געוועזן אן אנפירער פון די פון דעם אויפשטאנד? לייבל רוס האט מיר איבערגעגעבן. ווער איז דער אפפירער פון דעם אויפשטאנד האט מען נישט דאס האט מען נישט אויסגעגעבן. דאס איז דאס האט מען נישט אויסגעגעבן. אלע נאר איינער פון דעם אנדערן. אז די אכציג מאן זענען אלע געווען אנפירער. איינער פון אנדערן, נישט מער. וואס איז געווען דא אן אנפירער? ס'איז גארנישט געווען אן אנפירער. אזוי און אזוי דארף זיין. אבער איינער האט דאך געמוזט באשליסן. מען האט געוואוסט אזוי. איינער האט דאך באשלאסן. וואס מען זאל טוען, ס'זאל זיין פונקט אויף די מינוט, מען האט נישט געטארט אריינגיין אין קיין הויז אין קיין שטוב אריין קיין דריי פיר מענטשן אז מען זאל זיך אוועקזעצן ביי א טיש און אפרעדן זיך, גארנישט. נאר איינער צום אנדערן. נאר איינער צום אנדערן, איין ווארט. און ביזן היינטיגן טאג ווייסט איר נישט ווער ס'איז געוועזן דער אפפירער, דער ערשטער וואס האט וואס האט ארויסגעגעבן די די דער ערשטער איז געווען לייבעלע רוקס. ווי האט ער געהייסן די ביינאמען? דער ביינאמען זאל קען איך נישט געדענקען. ער האט א שוועסטער דארטן אין ארץ ישראל. אין וועלכע רב, אין וועלכע שטאט איז געוועזן א רב? אין זשילקעווקע, פון זשילקעווקע? יא. דער זון פון דער זשילקעווקער רב. לייבל ווייס איך האט ער געהייסן, אבער מורא געשאסן ווען ער לעבט. אבער ער האט אנגע ער איז געוועזן דער וואס האט ארגאניזירט. ער האט מיר איבערגעגעבן. ער האט מיר געגעבן וואס כ'האב צו טון. ער האט מיר געגעבן וואס כ'האב צו טון. אבער ווער ס'האט ארגאניזירט דעם אויפשטאנד. דאס זענען מיר אלע ארגאניזירט. מיר אלע גלייך געוועזן. קען מען דאך. אלע גלייך. אבער אז די גאנצע פלאן ווי אזוי ביי וועלכע מינוט ס'זאל זיך אנהייבן וואס מען זאל טוען. דער גאנצער פלאן איז לייבעלע געוועזן, ס'איז געווען א לייבעלע און ס'איז געווען נאך איינער. אז נישט אז מען פארלאזט זיך יעדער איינער זאל טוען אליין איז איינער דא איינער זיבענע איינער אכטע איינער צוועלעווע איז דאך גארנישט עס איז געוועזן עס איז געווען לייבעלע רוס און איז געוועזן נאך דער נאמען קען איך נישט געדענקען און ס'איז געווען נאך איינער קען איך קען איך געדענקען שוין מעשה שוין 25 יאר ווי 23 יאר דער אדער מזמינים אין צימער ווער איז געוועזן? אין ארץ ישראל זענען דא. ווער האט עס געהאט דאס אין זין? ווי האב איך דאס נישט געהאט אין זין? עטליכע מענטשן איז דאך דא וואס האבן אויך גענומען אנטייל וואס האבן אליינס געהארגעט די עס עס מען. איז דא אין ארץ ישראל עטליכע אזעלכע מענטשן. דארטן איז דא צוויי מאן אינגאנצן. דארטן איז דא צוויי מאן. איך האב געוואלט זיי זאלן אונטערשרייבן די פעיפער צו קריגן 2000 דאלער, האבן זיי נישט געוואלט אונטערשרייבן. זיי האבן געוואלט דאס וואס איך וועל קריגן זאלן זיי פירן. האב איך געהאט א חבר האב איך געהאט אין איז ער דא אין א אין א אין דאס אין א אין אוסטראליע נישט אין אוסטראליע אין אין ווי הייסט עס איינער אין אוסטראליע א חבר און איינעם אין מען פארט קיין אפריקע? נא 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 נאך איינער נאך איינער איז אין בראזעליע. אין בראזיליע האב איך געמוזט אנקומען, איינער האט מיר געמוזט חתמ'ן אין בראזיליע, און איינער האט געמוזט חתמ'נען אין אוסטראליע, האט געמוזט חתמ'נען. דאס איז דער מאן וואס איז דא אין אוסטראליע. טעסטינג, אה, יעצט גייט שוין גוט, זעהסט? ס'איז נישט געוועזן גענוג דארט אריינגעשטופט, יעצט וועט שוין זיין אקעי. אלזא, קענסט יעצט ווייטער רעדן. שטעלט אוועק. קענסט יעצט ווייטער רעדן. רעד, רעד, איך וועל דא קוקן, יעצט און יעצט מוז איך פינישן ווען זעמער געלאפן אין די וועלדער. אין די וואלד בין איך געלאפן מיט נאך זיבן מאן, איך בין געוועזן דער אכטער זעמער געלאפן. און לייבעלען רופט איז געוועזן אין מא אין מיין אכטן מאן איז געווען לייבעלען רופט. און איינער וואס איז דא אין ישראל איז אויך געלאפן אין מיין קאמפאניע, וואס זעמער געלאפן צווישן די אכט מאן, זעמער געלאפן בלויז ביינאכט, זעמער געלאפן 90 וויארסט זעמער געלאפן נאר ביינאכט, בייטאג איז מען געלעגן באהאלטן אין די וועלדער. וועלכע צייט איז דאס געוועזן עפעס מאנצעך? סוף 43. אין סוף דריי אין סוף פון 43. סוף איז געוועזן ווינטער צייט מיט שנייען? דאס איז געווען דאס איז געווען ביי אין אין סוכות צייט. סוכות. יא. עס פלעגן זיין ארום סעפטעמבער אקטאבער. יא אין סוכות צייט שוין צוגיין צום ווינטער איז שוין צוגאנגען. אה ס'איז געוועזן יעשען. יא ס'איז יעשען ס'האט געהייסן יעשען יא. מיינט מען קען עס אזוי יעצט אזוי אויסגעבן א מעשה פון עטליכע און צוואנציג יאר, באלד באלד כ'על אייך באלד איבערגעבן ווייטער ווייטער דאס איז א גוטע זאך איבערגעבן באלד. זענען מיר געלאפן די אכט מאן זענען מיר געלאפן איז געווען צווישן צווישן די אכט מאן איז געוועזן א א א רוסישע איד פון פון קיעוו א קיעוו א קיעווער איד איז געוועזן. פון רוסלאנד אויכעט א ער איז געוועזן אלעס א פלענער האט מען אויפגענומען און ער איז אויך געלאפן צווישן אונז זיין זיין פאך איז געוועזן א בעקער און ער האט דארטן ער איין פרוי האט ער און איין זוהן האט ער דארטן געהאט אין אין רוסלאנד. זענען מיר געלאפן די 90 קילאמעטער ביז אונטער קראסנאסטאוו האבן זיך געלאזט אפרוען ביינאכט אין וועלדל און זענען מיר געזעסן אלע אכט מאן. איז צוגעקומען צו מיר לייבעלען רופט, איז צוגעקומען האט געזאגט אזוי אויך צו מיר, משה דו האסט עפעס געלט? זאג איך, איך האב נישט קיין איין צענט, איך האב נישט מער ווי דעם טיקעט פונעם קאלנער, זעסט דאס פארמאג איך, מער האב איך נישט, קיין איין צענט נישט, נאר דער טיקעט פונעם קאלנער. איז ער געגאנגען נעמען ביי מיר דעם טיקעט פונעם קאלנער, און איך האב נישט געוואוסט פארוואס ער נעמט דעם טיקעט פונעם קאלנער ביי מיר, ער האט אים גענומען, איך האב גערעכנט, כ'וועל ערגעץ אריינקומען, וועל איך קענען קויפן א שטיק ברויט דערפאר. אויף עסן. און מ'איז געווען זייער מיד, דאס איז געווען ביינאכט, מ'איז געווען זייער שטארק מיד איז מען געוועזן, און מ'האט זיך געלאזט, מ'האט זיך אוועקגעזעצט דארט אונטער קראסנאסטאוו האט מען זיך אוועקגעזעצט אפרוען, און אזוי ווי איך האב געזאגט אז איך האב נישט קיין געלט, וואס האבן זיי געהאט מיט מיר צו טון, האבן זיי גארנישט נישט געהאט מיט מיר צו טון, און דער רוסישער איד האט אויך נישט געהאט קיין געלט, זענען צוויי ליידיגע מענטשן. צו זיי האבן עפעס געהאט געלט צו נישט, דאס ווייס איך נישט. און מ'האט זיך אוועקגעזעצט אזוי ביי די ביי די ביימער אין וועלדל, איך און דער איד, און מ'איז אזוי אנטדרימלט געווארן, אנטשלאפן געווארן. אוי, איך האב נישט געוואוסט וואס זיי קלערן. מ'גיט זיך א כאפ אויף, איך האב נישט קיינעם, פעלט מיר זעקס מאן. אוי, געוואלד, היי דער איד הייבט אן שרייען געוואלד, נאר שרייט נישט משה'לע, האט געהייסן משה'לע א קיעווער איד, משה'לע א בעקער, משה'לע שריי נישט, און דא זעמער שוין פארלוירן, דא נישט ווייט פון דאנען שטייט שוין די געסטאפא, מ'עט אונז אומברענגען. אין קראסנאסטאוו ציט זיך א ביק, א ביק ציט זיך דארטן. דאס איז א וואסער, דער ביק גייט דארטן, קראסנאסטאוו גייט דער ביק. זענען דאך געשטאנען די דייטשן אפ א צייט פארן ביק מיט די רוסן געשטאנען ביים ביק זיי האבן נישט געקענט אריבער. סאו וואס טוט מען יעצט? מ'איז צוגעזעסן ביז וואנען ס'איז געווארן אביסעלע לעכטיג און און מ'האט געקלערט וואס מ'האט צו טון און מ'איז ווייטער צוגעזעסן ביז די אנדערע נאכט. א גאנצע טאג איז געווען דארט אין א טאל ביים וואלד אין א טאל, און מען האט אפגעריסן א פאר יאגדעס, ווילדע יאגדעס פון וואלד, און פון דעם האט מען זיך דערכאפט אביסעלע שפארעס. ביינאכט בין איך צוגעגאנגען מיט דעם איד און כ'האב געוואלט אריבערגיין דעם דעם דאס וואסער, איך האב געקענט שווימען, אבער דער איד האט נישט געקענט. זאג איך, ווייסטו וואס, זאג איך, משה'לע. איך וועל אריינגיין דא אין וואסער אריין, איך וועל אנרייסן שקינס, איר ווייסט מיינט די שקינס? איך וועל מאכן א בינטל, איך וועל עס צונויפבינדן, און איר וועט אייך ארויפזעצן און וועט זיך ביסלעכווייז אריבערכאפן איבערן וואסער. און דארטן עמער נייען גאנץ קראסנשטאף און עמער ארויסקומען פון דעם אז איך וועל קומען נאך קראסנשטאף איז שוין מיין געבוירן פלעץ. דארטן ווייס איך שוין ווי איך האב צו קומען, ווי איך האב מיך צו באהאלטן. בין איך אריין אין וואסער, איך האב אנגעשניטן די שפינעס, קיין שטריק האב איך נישט געהאט, האב איך ארויסגענומען די שנארבארדלעך פון די שיך, און איך האב געמאכט א שטריקל, און איך האב צונויפגעבונדן, און איך האב געגעבן דעם איד. דער איד קריכט אריין אין וואסער אריין, איך האב גענומען עס אנטוען אזוי אויף די פלייצעס, און האב איך געקענט אריבערשווימען, געקענט שווימען, איך בין געווען א גוטער שווימער. דער איד גיט א גיי אריין, ער פאלט אריין אין וואסער אריין, קען נישט, ער קען נישט. קרח וואס טוט מען ווייטער? איז געווען נישט ווייט פון דעם דיק פון דעם וואסער איז געווען ביינאכט, זעט מען דאך ווי אלץ ביינאכט איז האב איך געזען ס'איז דא אזא פארעם א הייזקע מיט אזא קעמערל א פאדאכע א פאדאשע, בין איך צוגעגאנגען דארטן אהין מיט דעם איד, האבן מיר אויפגעמאכט אזא פעסל, האבן מיר אריינגעקוקט אין פעסל אריין, האבן מיר געטראפן א קריגל מיט מילך. האבן מיר אויסגעטרינקען א האלב קריגל מילך, דער איד האט געוואלט אינגאנצן אויסטרינקען, זאג איך נאר זיך אז ער וועט אויסטרינקען אינגאנצן וועלן זיי וויסן אז עס איז דא ווער געוועזן, עט נאך אונז שפעטער זוכן, עט נישט טויגן. מ'האט אויסגעטרינקען די מילך, מ'איז געגאנגען קריק, מ'איז געגאנגען קריק אויף דעם פלעץ ווי מ'האט געזעסן ביינאכט אין טאל באהאלטן, אבער ווי לאנג קען מען זיצן דארטן, מ'מוז זיך ארויס פון דארטן. און איך בין אריבער און איך האב געזאגט צו אים אזוי משה, דער אייבערשטער וועט אונז העלפן, און לאמיר צוגיין דורך א בריק, און מיר אדורכגיין דורך די בריק, און און דערנאך נאך די בריק, און מיר קענען שוין זיין דער אנדערע זייט דיק, און מיר קענען גיין, מיר קענען גיין ווייטער. וואס האב איך געקענט טון? כ'האב מיך פארלאזט אויפן אייבערשטן, בין איך צו צו דער בריק, און בין ארויפגעגאנגען אויף דער בריק, איז געשטאנען צוויי דייטשן, דאס איז געווען פארנאכט, איז געשטאנען צוויי דייטשן, איז געשטאנען, כ'געדענק נישט צו דאס געווען פארן טאג, צו ס'איז געווען פארנאכט אין דער צייט, איז געשטאנען צוויי דייטשן, האט איינער געפרעגט דעם אנדערן, האסטו געכאפט פיינע פוס? אה, זאגט ער, שייסע. האב איך געזעהן, האב איך געהערט אז עס איז צוויי דייטשן, און אונז האבן געגעבן א פלי דורך לעבן זיי, זיי האבן געמיינט עס איז פאלאקן, און כ'בין אריבער, כ'בין אריבער יענע זייט ווייסל, דיק, און בין אריין אין סמענטער. אויפן בית אויף זייער בית עולם מיט דעם איד און בין אריבער אין בית עולם און בין ארויף אויף א אויף א פעלד ווי עס איז געווען קאפענעס מיט ווייסע מייערן ווייסע מייערן האב איך גענומען עטליכע מייערן פאקעט און האבן וואס צו עסן און איך האב אויסגעמייעט גאנץ קראסנשטאוו בין ארויס אויפן קראסנשטאווער וועג בין ארויס אויפן קראסנשטאווער וועג בין איך געגאנגען איז געגאנגען אקייגן א קריסט איז געגאנגען אקייגן האט געקוקט אבער האט נישט געקענט וויסן ווער עס איז, נאר געגאנגען און געגאנגען. און בין צוגעגאנגען צו בין צוגעגאנגען צו איין איין פאלאק בין איך צוגעגאנגען אויפן וועג, און בין געגאנגען איך האב אנגעקלאפט אין טיר האט מיר אויפגעעפנט אריינגעלאזט האט מיך נישט איך האב נישט געוואלט אריינגיין, כ'האב מורא געהאט קוים גיי איך אריין וועט מיך דערהרגענען, האב איך געזאגט גיב מיר ארויס א שטיקל ברויט, האט מיר ארויסגעגעבן א שטיקל ברויט פאר מיר און פאר דעם איד מיט אביסל מילך, און מ'האט ווייטער געגעסן און געגאנגען ווייטער. מ'איז געגאנגען ביז צו ביאלקע. אין ביאלקע איז געוועזן א הויז, דארטן האט געהאט א טעות איז דארטן געווען א הויז פון א פריץ. אזוי ווי די דייטשן האבן איבערגענומען האבן זיי ארויסגעשיקט דעם פריץ, ארויסגעשיקט און זיי האבן איבערגענומען דאס הויז. און דארטן איז געזעסן אינעם הויז איז געזעסן א געסטאפא. א הויפטמאן איז געווען דארט אין הויז, און ער האט געהאט צו זיך האט ער געהאט הילף דייטשן, וויפיל ער האט געהאט דארטן ווייס איך נישט, נאר צום סוף האב איך געזען וויפיל ער האט געהאט, און און לעבן פארן הויז איז געווען א וועלדל, בין איך אריין מיטן איד, מ'האט זיך אוועקגעזעצט, די לבנה האט געשיינט ווי בייטאג, אוועקגעזעצט זיך מיט דעם איד, און מ'האט געקלערט ווייטער וואס מ'האט צו טון. זאגט דער איד, דער אייבערשטער האט אונז געהיטן ביז אהער מיר גייען ווייטער. איך האב שוין געהערט מ'שיסט מ'שיסט געווער אין יענע זייט וואלד שיסט מען שוין געווער. אזוי ווי די לבנה האט געשיינט מ'האט אונז געזען גיין און מ'האט אריין מ'איז אריינגעגאנגען אין וועלדל אריין וואס זיי האבן געפילעוועט דעם וועג דעם וועג זיי האבן שוין געהערט אז סאביבער דארטן די אידן האבן געטון אין סאביבער. מ'האט זיי באלד כאפנדיג צו טרייבן קיין אידן האט מען באלד אויס אויסגעהרגעט צוליב סאביבער. האבן זיי שוין געפילעוועט אלע וועגן. האב איך געלאזט די פיר מאן.